2020'nin Ocak-Şubat aylarından beri ilk defa duyduğumuz bir kavram var. Pandemi. Daha önce birçoğumuz bu kelimeyi bilmiyorduk bile. Salgın anlamına gelen bu kavram o tarihten beri ülkemizin de başına bela olan bir kavram. Hepimizin bildiği gibi bunun nedeni ise koronavirüs. Milyonlarca kişiyi evlerine tıktı, işlerimizi ve sosyal hayatımızı mahvetti, hatta birçok insanın ölümüne sebep oldu. Bu virüsü yok edecek ya da etkisini ortadan kaldıracak aşı çalışmalarını ise Nisan-Mayıs aylarından itibaren televizyonlarda duymaya başladık. Ve ülkeler birer birer aşı çalışmalarına başladığını, hatta deneme aşamasında hepsinin olumlu sonuçlar almaya başladığını bile söyledi. Sonra kurucularının Türk olmasından dolayı bizim gündemimizde çokça yer alan bir firma çıktı. BioNTech. Biyo ve teknoloji kavramlarının birleştirilmesiyle isim kazanmış bir biyolojik, kimyasal ilaç araştırma ve geliştirme firması. Ve en sonunda milyonlarca, belki de milyarlarca insanın umutla beklediği o haberi verdi. Koronavirüs aşısının bulunduğunu ve seri üretime geçildiğini söyledi. Tam bu aşıların üretimi tatmin edici bir seviyeye gelmiş ve ülkemizde de bu aşı çalışmalarına başlanmıştı ki İngiltere'den nokta atışı bir kara haber geldi. Koronavirüs mutasyona uğradı. Mutasyona uğramış olması birçok insanın aşıya olan güvenini kırdı. Fakat asıl korkutucu şey ise yeni mutasyona uğrayan virüsün eski virüsten %70 daha fazla bulaşıcı olabileceği gerçeği. İnsanlar tam derin bir nefes alırken aldığı nefesi bile kursağında bırakan bu olayı arka planında açık açık dönen ama birçok insanın komplo teorisi diye ısrar ettiği olayları gelin bir de yakından inceleyelim. ...2020'nin Ocak-Şubat aylarından beri dünyanın başına bela olan, hatta son 2000 yılın en büyük salgınını yaşıyoruz. Dünyanın en şanslı dönemi miyiz yoksa en şanssız dönemi miyiz, bu tartışılır bir konu haline geldi. Neden en şanslı dönemi miyiz diyorum? Çünkü bir dünya düzeninin değişmesine an ve an tanık oluyoruz. İnsanların uzun yıllardır elde ettikleri alışkanlıklar birer birer kaybediliyor. İnsani ilişkiler, akrabalık ilişkileri, sohbetleri, muhabbetleri, yemek yeme alışkanlıkları, mekanlar, toplu taşıma kuralları, hatta selamlaşma adetleri bile değişiyor. Çünkü işin sonunda insanın kendisi var. Kendi sağlığı ve kendi düzeni. Yani benlik kavramı. Benlik kavramını burada felsefi anlamda benlik, var olmak, beni var eden şey anlamında kullanmıyorum. Bireysellik, bencillik anlamında kullanıyorum. Yani bu adetler değişmezse ya da değişmemesi için bir alternatif üretilmezse insanoğlunun gideceği nokta hayvani bir içgüdü olan ben merkezli, bireysel merkezli bir kavrama doğru ilerliyor. Hemen hemen her konuda olduğu gibi koronavirüs ve pandemi konusunda da bazı komplo teorileri üretildi. Aslında bir kısım insan buna komplo teorisi derken bir kısım insan da bunların gerçek olduğunu savunuyor. Nedir bu teorilerden biri? Birincisi, koronavirüsün bir yapay virüs olduğu ve piyasaya bilerek sürülerek insanların geçmişle olan bağlantılarını, akrabalık, dostluk, arkadaşlık ilişkilerini tamamıyla sıfırlayarak insanları ben kavramı üzerinde yaşatmaya alıştırmak. Peki bu teorinin gerçek olduğunu bir anlık kabul edelim. Bu amaç gerçekleşiyor mu? Maalesef evet. En son kuzenlerinizle ya da aile büyüklerinizle ne zaman beraber oturup sohbet edebildiniz? Ya da aile büyüklerinizin elini öpebildiniz? Bayramlar ve özel günler gelip geçiyor. Kaç kere buluşup onlara sarılabildiniz? Bayram günü çöküp işlevini yitiren telefon şirketlerini hatırlayın. Saatlerce birilerini arayamamıştınız. Hem kendinizin hem de onların sağlığı için bu adetlerden uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Artık yediklerinize daha çok önem verip sağlığınıza dikkat etmeye çalışıyorsunuz. Yani toplum artık topluluk olmaktan çıkıp bireyselliğe dönüyor. Tabii ki bizde bireyselliğe dönmek Avrupa ve diğer dünya ülkelerinden daha zor. Çünkü bizdeki aile kavramı çok daha geniş ve çok daha bağlı.
Bizde bireyselliğe dönmek çekirdek aileye kadar gelebiliyor. Fakat yine de çevremizde bir küçülme var mı? Maalesef evet. İnsanların birbiriyle olan ilişkileri ne yönde değişti bunu bir düşünelim. Daha önce tanıştığımız insanlarla selamlaşma şeklimizi hatırlayın. Yani 11 ay öncesini. Ve şu an yeni tanıştığınız insanlarla ne kadar yakın olup yakın ilişkiler kurabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir soru sorayım. İş yerine yeni gelen çalışanları bir kenara bırakın. Bu 11 ayda hayatımıza kaç tane yeni insan alabildiniz? Kaç tane yeni kişiyle tanışabildiniz? Bu soruları cevaplayıp üzerine birkaç dakika kafa yorduğunuzda aslında bu komplo teorisinin çok da komplo teorisi olmadığını anlıyorsunuz. Yani bu düşünceyi savunan insanlar aslında çok da atıp tutmuyor. Bu kavramlara önem verdiği ve bu kavramların yok olmaya başladığını gördükleri için bu teorinin aslında bir plan olduğunu savunuyorlar. Şimdi size bazı bilgiler verip kafanızı karıştıracağım. Pandemi kelimesi ilk defa 2020'nin Ocak-Şubat aylarında ortaya çıktı. Çin'in Wuhan kentinde görüldü ve daha sonra Avrupa'ya yayıldı. İtalya, Avrupa'nın bu hastalığı en ağır yaşayan ülkelerinden biri oldu. Ve hemen arkasından Türkiye'de görüldü. Sınırlar kapatıldı, ticaret durma noktasına geldi. Hatta şehirler arası ticaret bile durdu. Yüz binlerce insan işsiz kaldı. Peki bu hastalık, bu pandemi birdenbire mi ortaya çıktı? Yani Çin'de Çinliler yüzlerce yıldır, belki de binlerce yıldır yarasa çorbası tüketiyordu. Tıbbın ve kimyanın sudan sabundan ibaret olduğu zamanlarda bile böyle bir hastalık, böyle bir salgın yoktu. Tıp ilerledi, kimya ilerledi, bilim ilerledi ve Çin'de bir insan yarasa çorbası içti diye şu an Türkiye'de biz işimizden, eşimizden, dostumuzdan olmuş 5 parasız bir şekilde evde oturuyoruz. Devletler ve hükümetler bunu hiç hesaba katmadı mı? Yani bu hastalık ve bu pandemi birdenbire mi ortaya çıktı? Cevabını vereyim, hayır. Libya'nın bir darbeyle devrilen lideri Muammer Kaddafi'nin 2009 yılında Birleşmiş Milletler'deki konuşması bu pandemiyle birlikte tekrar sosyal medyaya düştü. Orada Kaddafi bir virüs üretecekler, tüm dünyaya yayacaklar. Kapitalist şirketlerin kapitalizmin kazancı ve çıkarları için yapılacak. Fakat önce sanki aşı için çok uğraşıyorlar, çabalıyorlar fakat bulunamıyor gibi görünecekler. Ardından yüksek fiyatlara ilaçlar, aşılar satılacak. Virüs büyük bir ticaret sektörüne dönüşecek. Bunun adı insanlık değil, ticaret diyordu. Bu video 11 yıl sonra sosyal medyaya düşünce insanlar acaba mı demeye başladı. Bunun gibi daha birkaç örnek var. Fakat size hemen içimizde olan bir örneği göstereyim. Pandemi 2020 yılı itibariyle ortaya çıktı demiştik. 13 Nisan 2019 tarihinde ise Cumhurbaşkanlığı tarafından daha önce onaylanan bir genelge yürürlüğe girdi. Pandemi genelgesi. Yani pandemiden neredeyse 10 ay önce devlet pandemi genelgesini çıkardı. Genelgede grip gibi hissedilen bir solunum yolu hastalığından bahsediliyor. Özellikle sonbahar ve kış aylarında etkisinin artacağından, küresel çapta bir salgın krizine yol açabileceğinden söz edilip buna karşı valilikler, kaymakamlıklar, Sağlık Bakanlığı öncülüğünde bir plan program yapılması emri veriliyor. Dediğim gibi bunun gibi birkaç örnek daha var. Fakat bunlardan da anlayacağınız kadarıyla pandemi uzun zamandır beklenen bir şeydi. Hazırlık yapan devletler hastane konusunda, solunum cihazları konusunda, ekonomi konusunda daha hafif, hazırlık yapmayanlar ise daha ağır yaşıyor. Bunun bir de ekonomik boyutu var. Yani senin, benim, arkadaşın, dostun, annenin, babanın işsiz kalmasından, ekonomisinin çökmesinden bahsetmiyorum. Büyük ölçekteki sektörel ekonomiden bahsediyorum. Bu sürecin geleceğinden emin olan bazı kimseler bazı analizler yapıp bu süreçte en çok para getirecek sektörlere yatırım yaptılar. Nedir bu sektörler? Hemen küçük bir beyin fırtınası yapalım. Çok basit bir soru. 11 ay önceki yaşam tarzımızla şu anki yaşam tarzımız ve tüketim alışkanlıklarımız arasındaki farklar neler? Alışverişe gitmek artık büyük bir risk. Bu yüzden e-ticaret sitelerini kullanıyoruz. Dışarıda yemek yemek yasak. Hatta dışarı çıkmak bile yasak. Eve sipariş veriyoruz. Sağlığımız artık her şeyden daha önemli. Doğal ürünler ya da doğal damgalı ürünler tercih ediyoruz. Yüz yüze görüşemiyor, iş yerlerimize gidemiyoruz. Online çalışıyoruz ya da online yani uzaktan eğitim alıyoruz. Bunların hepsinin sektöründe son bir yılda çok büyük bir patlama mevcut. Borsa hisselerinde %300'e yaklaşan bir artış görülüyor. Tabi bunların yanında aslında görünmeyen bir sektör daha var. Taşımacılık. Fast food şirketlerinin kullandığı kurye firmalarından tutun da kıtalar arası ticaret yapan lojistik firmalarına kadar.
Çok büyük bir kesim gibi görünse de aslında ekonomik vurgunu yapan kesim dünyanın %1'lik dilimini bile oluşturmuyor. Jeff Bezos'un firması olan Amazon'un hisseleri %90 arttı. Kendi serveti ise %66 yükselerek 186 milyar dolara yükseldi. Bill Gates'in 120 milyar dolar olan serveti sadece Mart ayından bu tarihe kadar 20 milyar dolar arttı. Yani Bill Gates olana kadar 120 milyar dolar kazanmıştı. Sadece Mart ayından beri 20 milyar dolar kazandı. Elon Musk ise servetini 25 milyar dolardan 153 milyar dolara çıkararak bir rekora imza attı. Bu isimler sadece medyanın önünde sürekli yer alan, herkesin tanıdığı isimler. İsmi medyada fazla geçmeyen patronları işin içine katacak olsak bile dediğim gibi %1'lik kesim, ki bu tabir sembolik bir tabir, yani aslında %1 bile değiller. Az önce saydığım pandemi öncesi ve şu anki değişen hayat tarzımızda şekil ve fonksiyon değiştiren sektörlerde vurgun yapan isimleri az çok anlamışsınızdır. Pandemi birilerinin işine yaramış gibi görünüyor. Bu matematiksel olarak da kanıtlı durumda. Sanırım bazı komplo teorileri çok da komplo teorisi değil. Bu videonun içeriğini ve anlatım tarzımı beğendiyseniz bu videoyu beğenip kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ki yeni video yüklediğimde bundan haberdar olun. Hepinize iyi günler dilerim.